Тхан заман чохь къе ву аьлла, цхьана стаге ца воьдуш Ӏийнарш а бах кху маре, юха цунах шена къа хир дуй бах кху. Нагахь санна и къе ву аьлла, куралла а йина, и ца воьдуш Ӏийнехь, цо куралла яр бахьана долуша къа хир ду цунна. Амма цо куралла а ца еш, просто къе ву-кх аьлла ца яханий, просто къе ву и стаг, ца воьдуш а цуьнга аьлла, и ца яханехьа, тӀаккха цхьа а къа хир дац цунна. Фатима бинту Къайс бохуш цхьа зуда хилла. Иза йитина хилла цӀийндас. И цӀийндас йитинчу хенахьа кхаа стага зало деана, шайга-шайга йола аьлла. Цхьаъ МуӀавия ву, Элчан асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, важа Абу Джахм ву, важа Усама ву, Дела реза хуьлда царна массарна. ТӀаккха цо хьа а йогӀий, Делан Элчане олу цо, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, – олу, – МуӀавияс тӀе зало деана шена, Абу Джахма, цо тӀе зало деана шена, Усама вац, иза а ву шега зало кхийдош», – аьлла цо цуьнга. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Абу Джахме ма гӀолахь», – аьлла. «Оцу шен белшаш тӀе йиллина Ӏаса яц, охьайуьллуш вац хьуна иза», – аьлла. Зудчух летташ ву хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Оцу шен белшаш тӀе йиллина Ӏаса, и охьайуьллуш вац хьуна, зудчух чӀогӀа летташ ву хьуна иза, зудчуьнца тарлуш вац хьуна, цуьнга ма гӀолахь аьлла. А МуӀавия аьлла, ма гӀолахь, МуӀавия аьлла, и къе стаг ву хьуна, хӀума йолуш вац хьуна. لا مال له, даьхни долуш вац хьуна и къе стаг ву хьуна аьлла. Усаме ву аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Усаме яла лууш ца хилла, ПатӀимат яц цуьнан. Карих ду, и ца везара шена аьлла. Вукху шинна яла лууш хилла. ГӀо аьлла-кх Делан Элчано. Ша алан гӀо аьлла. ТӀаккха бах ПатӀимата, яхара ша бах. Делан Элчано алар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цуьнга яхана дуьйнашехь, беркат садуьйлуш, беркат садуьйлуш. Кхин болу зударий шен хьега а хьоьгуш, иштта дахар дӀахӀоьттира шайшинна бах.